Hello everybody, how is it going? I hope you're doing great. Well, let me introduce myself and my channel to all of you beautiful people. I'm Pierluigi and I'm a cheerful and positive guy originally from a mystic and amazing island called Sardinia. And if you have not visited Sardinia yet, well man, you must be missing something in your life. Just kidding. De todas formas, ahora os voy a contar un poco sobre mi canal, donde os contaré muchas cosas y os daré muchos consejos para cómo aprender idiomas y sobre todo para cómo desarrollarse en el profesional y en el personal a través de estas herramientas tan poderosas como los idiomas. Außerdem werde ich in diesem Kanal über verschiedene Themen reden und meine Meinung danach geben. Ich werde euch viele interessante Sachen empfehlen, wie zum Beispiel Bücher, Lieder, Webseiten, Apps und viel mehr. Infatti vi parlerò anche di concetti di pensiero e di teorie filosofiche e spirituali che mi aiutano a migliorare ogni giorno come persona. E cercherò di condividere queste teorie con voi, senza però fomentare nessun tipo di estremismo, perché l'unico estremismo ammesso in questo canale è l'amore per le lingue e in generale per la vita. Eu gostaria muito de falar também sobre outras duas minhas paixões, que são a poesia e viajar. Eu moro em Berlim já fazem quase 4 anos e tento de viajar o máximo possível. E pretendo viajar ainda mais no futuro, né? Innoi in YouTube s'apo a chistionai puru de s'importàntzia de is lìnguas de minoria, cumenti su sardu, e de s'importàntzia manna de no lassai morri custas lìnguas, poita totus is limbas tenint sa matessi dignidadi. Podit essi ca tenint una funtzioni diferenti, però siguramenti tenint su matessi valori. So guys, thank you very much for watching. I hope you liked this video. If you did, please share it with all of your friends. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and to my newsletters. Having said that, I wish a great morning, a great evening, a great night, wherever. I wish a great life. Thanks for watching again. Stay tuned. Love languages, love yourself. Multilingual Luigi. Namaste. Ciao.